on·aha, uni gimin komioba, batoba chinga ukode komiatjaoha prize-rangkode. First prize ei bosor rakhisu, first prize rakhisu 10 lakh, second prize rakhisu 5 lakh. Ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon ia ES Earning YouTube channel-ona. Da·alde anga ia YouTube channel-o napket ketemna bel·belatenga. Iano bel·belatani miksonganide, ia nibo angni janggilchi pukri ro·ma ro·pa nikatengamo. Ia pukrio da·al na·tok watenga. Da·ororode milsi peatanirang dongjani gimin bang·a milsi peronggiparang, pena gong·giparang namen dongsiksakengana, basakon ong·gnok, ong·gnok inemna dongtokenganakon. Uni gimin ia Goalpara district-ni Krishnai Puthimari Paham songo, da·o re·baenggipa February jani 10 tariko ia milsi pesusaniko ong·atenga romo. Uni gimin chinga ia pukrio da·al na·tok watenga, chinga ong·ja, organizer-rangmo. Uni gimin chingko okamaha, pena gong·giparangna, jinmana, public-na, mesokachina inemna. Uni gimin chinga inona re·bajok. Prize-rangde bilongen ga·sua, ticket-ni damde 3,500 mangmangsan, aro uchi prize-rangara skanggipana lak 10, gnigipana lak 5, gittamgipana lak 2, brigipana lak 1, bongagipana lak 1, dokgipana 50,000, aro snigipanaban 50,000. Aro iachi consolation prize-rangba Group A, Group B, Group C donga, kingking donga. Group A-ora sak 10-na 20,000 ka·e on·enga. Imna Group B-ora sak 10-na 15,000 ka·e on·skaenga. Aro iachi Group C-ode namen brek mitchek dakjok, sak 45-na kingking 10,000 ka·e on·enga. Eno lucky draw-ba dongane. Ticket-ni damde 100, prize-rangara skanggipana 50,000, gnigipana 30,000, gittamgipana 15,000, aro inoban consolation donga, sakbongana 5,000 ka·e on·enga. Uni gimin jemangan milsi pena gong·achim, namnikachim, na·simang re·baebo ia Krishnai Puthimari Paham songona, da·o February-ni 10 tariko ong·atenga. Ticket-ni damkode aganatjokmo na·sian 3,500, aro da·al iano na·tok watenga, aro badita na·tok watgen, ukode tangosa ma·siagenok, da·o na·tok sokbaenga inemna aganenga. Ukode chu·gimik hisap patakode tango, video-ni bon·achi barasa, badita quintal wata uko mesokatna man·gen. Dake mena ripengrang, da·o ang baksa ia Baham Puthimari Fishing Competition-ni main organizer-rang donga, iano sakgni. Dake mingna na·simangna mingsa minggni bisimang talete on·anggen. Ia da·o re·baenggipa 10 February tariko fishing competition ong·atenggipani prize-rangni gimin, aro iachi na·tok watarangni gimin, biaprangni giminba, location-rangkoba bisimang da·o na·simangna mingsa mingsa dake kan·dikbe taletaniko dakanggen. Da·o bisimangni taletaniko an·ching knangna man·gen. Chinga ia Baham Puthimario da·o fishing competition ong·atnagipa angaba saksa organizer ong·paha. Maina iarango bakko ra·na gita angko bisong okamjok. Uni gimin angaba saksa Dandakolni Sanjay CH Momin. Angade North Garo Hills-ni ong·a, Resu area-an. Dakeming angaba ino bakko ra·paha. Dakemingna dada da·alara baita quintal-rang na·tok watachim? Chinga na·tok wata iano gimik da·alo wata gari ge·gnini chinga quintal 957 gapaha. Chinga watna miksongade, chinga quintal 8-san watna miksongachim, deba ap ong·angjok. Una agre chinga wate watapjaoha. Na·tokde mai na·tokrangko watachim? Na·tokde glass carp-rang. Ia glass carp-rangan dal·batgipa ong·aia. Maina ia KG highest uno KG 2,500 donga. Aro una komibatgipade uan 400, 300. KG 2, uan dakgiparangan dal·dalbatgipan bataia. Dake mena on·tisa location-ko aganetna man·gen? Location. Krishnaioni, ino maiba aganatebo. Krishnaioni? 5. Kilometer 5 ong·a. Krishnaioni ianonade uchi Assamchinide kilometer 5. Indiba uchi Mendirangonide quintal maiba kilometer 8-rang ong·gen. 8, 7 dake. Ia biapona. Dake mena jean da·o re·bana chanchingachim, uamangnara tarisoanirang maiba tuchak, bamchakanirang, uarang dong-. Chinga uarangkode ready ka·enga. Chel·gipa ro·giparangoni re·bagiparang tuchakna bamchakna gita aroba nake gari gora parking-rang ia gimikan free ong·gen. Aro tunaba chinga dingtangmancha camp-rangko rikeming tarisona am·enga. Aro main Ia milsi pe·giparangoni iakoba badiaba somoirangode bang·baten janapa ia latrine-rangko bang·bate agananirangko nikna man·a romo. Iarangara facility dongmo dongja? Donggen, donggen. Iarangba donggen. Ia latrine-rangba facility donggen, man·aigen. Iarangba. Hotel-rang donggen, aro hotel-rang. Cha·arang hotel donggen. Ia gimikan man·aigen. Aro iachi mingsa, na·simang jekon prize-rangko lak 10-na tariengachim, ua lak 10 prize-kora na·simang prize-rangoniko komietanirang donggenma dongjawama, iakoba talasrango namgenkon. Chinga uarangkode prize-rangba chinga komietani dongjawaha. Maina jeko skang chinga banner-o out ka·jok. Aro chinga organizer-rang gimik iarangko meeting-en on·aha. Uni gimin komioba, batoba chinga ukode komiatjawaha prize-rangkode. Mande komioba. Na, ada ia na·simang jekon fishing competition ong·etenga iano on·tisa duplicate na·tokrang sokbaanirang kenchakanirang donggenma dongjawama? Iarangkode chinga uni gimanan chinga ia duplicate maiba na·tokrang soknaba donga dongja mo chinga check ka·gen aroba uarangko volunteer-rang donggen. Chinga namen check ka·gen aro tight ka·gen. Aro chingni aro permission. Chinga iarangko gimikkon thanachi permission ra·jok. Uni gimin chingni organizer-ni chingni kam gita uarangkode ka·gen. Dake mane ia main prize-rangna maiba na·simang tarisoani donggenma? Main prize-rangna chinga dake first-oni uchi 7-ona kingking chinga ia flag-rangko on·gen. Maina iarangko on·jagenchim ong·ode chinga ma·sijawa. Badia biapo man·a aro sawa man·a uarangko ma·sina gita chinga ia flag-rangkode on·gen. Dake mingna mingsa da·ororo bang·bata fishing competition-on time-na skang, badiabade minute 20-na skang, badiabade minute 15-na skang gotokaia mo, somaina skang galtokaia. Dake mingna iarangkora na·simang maikobarang, jean gisik nange re·bagiparangna aganetanirang donggenma? Chinga iarangkode somaina skang pe·giparangkode chinga iarangkode fine-rangko ra·na am·enga. Maina gimikan apsan sokgrime aro somai gita gimikan pe·na nanggen mo. Uarangkode chinga dingtangmancha chanchianiko dakgen. Somaiko maiba up ka·e gogiparangko mo. Somai gita gona nanggen gimikan. Ku·monge. Bon·kame ia jean gisiko nange re·bana singachim uamangna maikoba na·simangoni committee-ni gita aganetode mitelbegen. Ianona re·bagipa mo, iano fishing competition-ona Bahamona re·bagiparangko. 1 tarikko, 2 tarik February-ko. 1 tarik February-o re·bagipa kusi ong·e re·bapagipa competition-ona chinga ia gimikkon chinga kusi ong·e rimchaksoenga. De, mitelbea ne, de, mitel. Thank you, thank you. নমস্কাৰ। আমি অহা ফেব্ৰুৱাৰী মাহৰ 2024ত আমি খেলখন অনুষ্ঠিত কৰিম। আমাৰ এইখন দ্বিতীয় খেল। আমাৰ লোকেশ্যন হৈছে মিন্দি টু কৃষ্ণাই ৰোড। মিন্দিৰ পৰা আহিলে 6 কিলোমিটাৰ হ'ব, মিন্দি আছাম গেটৰ পৰা আহিলে 6 কিলোমিটাৰ আৰু কৃষ্ণাই ফালৰ পৰা আহিলে 5 কিলোমিটাৰ। আমাৰ এইখিনি জেগাত আমাৰ বৰশী বোৱা এই পুখুৰীখিনি আমাৰ আহি পাব। আমি ইয়াতে যিখিনি বেনাৰত আমি পুৰস্কাৰখিনি ৰাখিছোঁ, ছেম থাকিব, কোনো ধৰণৰ সাল সলনি নহয়। মানুহ হ'লেও আমি খেলা দিম, মানুহ নহ'লেও আমি খেলা দিম, গতিকে প্ৰাইচৰ ক্ষেত্ৰত কোনো প্ৰব্লেম নাথাকে। দাদা, একবাৰ প্ৰাইচটা কৈ দিবা। আমাৰ ফাৰ্ষ্ট প্ৰাইজ এই বছৰ ৰাখিছোঁ, ফাৰ্ষ্ট প্ৰাইজ ৰাখিছোঁ 10 লাখ, ছেকেণ্ড প্ৰাইজ ৰাখিছোঁ 5 লাখ, থাৰ্ড প্ৰাইজ ৰাখিছোঁ 2 লাখ, ফ'ৰ্থ ৰাখিছোঁ 1 লাখ, ফাইভ ৰাখিছোঁ 1 লাখ, ছিক্স ৰাখিছোঁ 50 হাজাৰ, ছেভেন ৰাখিছোঁ 50 হাজাৰ। এনে কনচলেশ্যন আছে আমাৰ A, B, C, তিনিটা ভাগত আমাৰ কনচলেশ্যন প্ৰাইজ আছে। প্ৰথম কনচলেশ্যন এ প্ৰাইজত আছে 20 হাজাৰকে 10 জন, বি কনচলেশ্যন আছে 15 হাজাৰকে 10 জন আৰু চি কনচলেশ্যনত আছে 10 হাজাৰকে 45 জন, মানে 45টা। যদি কোনোবাই দূৰৰ পৰা আহে, আমাৰ ইয়াতে খোৱা থকাৰ ব্যৱস্থা সম্পূৰ্ণভাৱে আমি বান্ধি দিছোঁ। আমাৰ কমিউনিটি হল আছে, কোনো প্ৰব্লেম নাই। দূৰৰ পৰা আহক, ইয়াতে আমাৰ ৰুম আছে, ডাঙৰ ডাঙৰ হল আছে। দাদা, আজি কিমান মানে মাছ দিয়া হ'ল? আজি আমি মাছ চাৰি দিছোঁ, 9 কুইণ্টেল 57 কিলো। আৰু আগৰ মাছগিলা আছে না নাই? আছে, পুৰাণা মাছো আছে। যোৱাবাৰ মাছ আছে, আকৌ আৰু 3-4 বছৰ পুৰাণা মাছো আছে। আজি কি কি মাছ চাৰি দিয়া হ'ল? আজি খালি গ্লাছ কাৰ্প চাৰি দিছোঁ, অকল খালি গ্লাছ কাৰ্পে আমি চাৰি দিছোঁ, অন্য কোনো মাছ আমি চাৰি দিয়া নাই, খালি গ্লাছ কাৰ্প চাৰি দিছোঁ। দে, ধন্যবাদ হা। Thank you. Ripengrang, dakemina ian da·o mangmang na·toksokbajok. Dakemina ia pickup 1. Pickup 1-kode iano ia chibak watgenna last-o. Dakemina iachi, ka·kuja, ka·kuja. Dakemina iachi pickup 1 uachi. Dakemina pickup 1-kode ia chibak watgenna, ua chibak. Dakemina na·simangna iano na·tokko mesoketna. Dake ripengrang, iano na·simang nikaenga na·tok. Ian skanggipa pickup-ni, pickup 1-ni na·tok. Ian niaibo na·simang. Na·tokde nama namakon ra·ba, taja taja na·tok. Dakeming iachi na·tok nom·arangkode nikja. Ia dal·dala na·tokrangkon ra·ba. Dakeming da·o na·tok wataniko na·simang nikangna gita man·aigen. Iachi bro Nikus, biaba ia banner-ko video ka·enga. Dakeming iachi bro, aro iachi bro Lasman, bro Nikus, aro iachi Chisik Arongga, biaba banner iano video ka·enga. Dakeming ian skanggipa na·tokko tona gita iano a·bachengengaha. Ian skanggipa na·tokko toengaha. Ian skanggipa pickup-ni, ia skanggipa tochengenggipa dake da·o na·simang nikenga. Da·o iako paketna gita am·engaha. Ia skanggipa na·tokko watetengaha. Ia nibo ripengrang. Na·tokde nom·a dongja, na·tok rakararan. Dakeming iano ka·sin ka·sin watetenga. Na·tokde ia pickup-ode, skanggipa pickup-ode dal·dala raran ne, ripengrang. Dakeming iara gnigipa watetengaha. Dake ia chibak anga toani togipa chibakde mande bang·ani gimin anga ia chikode video ka·jaha, indiba ia chi watetgipakosan anga video-ko ka·rikaijok. Dake ia watetaijok. Dake organizer-rangan watenga. Aro ra·bataiaha. Dake watetaiengjok. Dake iachi ia songni nokma sordaran watetenga da·ode. Ia niaibo. Ia watetengjok. Na·tokde nom·a dongjane, na·tok rakararaan. Aro ra·bataiaha watetengjok. Dakeming ia chibakode anga video ka·jahane. Dakeming ia chi watetgipakosan anga video ka·rikaijok. Dake ia chi aro ra·bataijok. Iade watetaiaha sraoan. Dake ia chi aro ra·bataiaha. Daken ta·raka dal na·tok toade. Ian dal·ako watetenga ia. Iarangde prize-na ga·akinaba donga. Ia niaibo dal·dalarara na·tokde. Dakeming na·simang na·tokko nien ma·siaigen, dal·ama chonama. Iarangde dal·dalaan. Kra gita dal·araran na·tokrangde ia. Dakeming atama baita ong·a na·simang ma·siangaigen. Last-o baita kuntel ga·aka gari ge·gnichi. Iachi mande bang·a. Mande bang·ani gimin anga ino dongsoe mingna video ka·enga. Ia niaibo. Ianoba ia na·tok dal·a donga ia. Iarangde prize-o ga·akgen ripengrang. Niaibo. Iarangde gijigni bata. Ia paketengaha. Dake dal·de na·tok toade ta·rak man·saa. Ia mangsako toe nienga. Dakemingna ia mangsako toe nion gijigni 500 gram ong·a. Gijigni adha. Ian dal na·tok ra·bagipani gisepode ian dal·batgipa ong·a ne ripengrang. Gijigni adha ong·a ia. Gijigni 500 gram. Ian dal·batgipa ong·aijok, dal na·tok ra·bagipani gisepode. Iarangde prize-on ga·akgen. Jean ia na·tokko man·gen, iade prize-o ga·akgen ripengrang. Gitcham na·tokrang chikja ong·ode. Gitcham na·tokrangba bang·kuenga. Dakeming aro ia ra·bataiaha ripengrang. Daken ia nina re·bagipa, na·tok watako nina re·bagiparangba bang·a ia. Abirang, aderang, aborang nitokenga bisimangba, songoni manderangba. Dake aro changsatai ra·bataiaha. Daken ta·raka iano net-o ra·bae ra·bae toani gimin. Tonaba namen ta·raka. Iachi paketgipaba ta·raka. Aro sokbataijok. Dake last-o anga na·simangna iano hisaprangkode, hisap nikasrangkode on·etainaha, aganetainaha, baita ong·a total. Pickup ge·gnini, ia niaibo. Da·ode anga ianona re·baemingna toako nienga. Dake ra·angtaengjok. Iachi watetengjok. Dakemingchi bro Nikus. Biaba mikkangchi donge ka·enga. Aro ia totaengaha. Dakeming ra·angtaengjok. Iachi pakettaengjok aro. Daken da·al man·sa man·sade ta·raka namen. Na·tok toanide. Ra·bagiparangoni, Bangalrangoniba ta·raken tojok. Hata bata dakemingna. Ia pakettaengjok. Ia pakettaengjok. Ia nibo. Ia sokbataiha oba. Da. Ra·bataengjok ne. De, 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 mesoket, mesoket. Ia, dal·a, ia. Bas. Na·tokkode medium size-kon watenga. Aro ra·bataenga ne, ripengrang ia. Dipet mangsaba iachi jobrang ong·ode nikjaenga, atamrang ong·ode. Gimikan re·angtokenga ia. Bang·a iachi na·tok togipa. Ia ra·bataenga ne ripengrang. KG 204 ne ia ripengrang. KG 204. De na, watetbo. Ia watetenga, KG 204. Da·sio watgipa KG 205. Ia. Ia, watejok. KG 204-ko. Ia, KG 13, KG 13-ko watetengaha. বাহ, এই পানী বিৰাট, বিৰাট ভাল ৰে। KG 13-ko watetengaha. না, অসমত পানী বেছি দাম হয় না। কিমান মান আছে আৰু? আছে? Nina? আছে na? Dongkuarenga, bang·enga. Ia. KG 12,400. Baita ong·enga? Ha? Kolachi? KG 12. 32-gipani ripengrang. KG 14,500. Ia, baretengaha. Common carp. Packet tangjok. ডুবি দাও না, ডুবি দিলে মাছ চলে যাবো। Ia ra·bataiaharo. Namkalemung packetbo. Ga·supilemungna. Ia. Na·toke rakararan. Oh, ia dal·gipana. Ia packetjok mangsa dal·ako. Aro iachi. Ia ra·baengane, ia. Watetengjok. Oh, ho, ho. Watete nanggija, an·tangtang re·angaijok. De, ichi mesokat, ia, ichi mesokat. Ia. Prize man·aigen iaba. Watejok. Ripengrang ia gari ge·sanide, pickup ge·sanide inon matchotaha. Bagaimana ua pickup ge·sakode iachi watgenna. Ai, iachi ua field sambao watgenna. Bagaimana nikangna gita man·aigen. Bagaimana ia pickup ge·sani baita ukoba a·tango nikangna gita man·aigen. Bagaimana ge·gni pickupchi baita uarangkoba ma·siangaigen. Da·o ia pickup ge·saniko niangna. Baita man·sa wata. Ripengrang ia gari bolsako watmanemingna da·o iano cha ringna gita am·engaha. Iano dada donga aro iachi chingni bro, iachi Chisik Arongga, iachi dada Dhupdhara. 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 Pankaj Limka. Channel-or nam? Channel-or nam Pankaj Limka. Pankaj Limka. Dakemina da·o ia gimikan cha ringtokna am·engaha ne. Ripengrang gari bolsako watemingna, watmanemingna da·o ia bolsako iachina ra·bajok, ia jangchio watetenga. Ia field samba jangchio watetenga ne. Da·o iano watgen, da·o tona am·engjok. Dakemina na·simang nikangna gita man·aigen. Ia chibakde wataha, ai noksiko watane, chibakde. Gari ge·sako, skanggipa gariko. Iamni ia gnigipa gariko iano watna gita am·enga. Ian skanggipa changna watetengjok, ia. Ian skanggipa gari bolsani. Ian pickup ge·sagipani. Packetjok. Ia gnigipa changna toenga. 9-7, 9-7, 9-8 হয়, 9-7 de. KG 9,700. Gnigipa changna watetenga. Ia gittamgipana toengjok, gittamgipa changna. 11,800. 11,800. তাহলে হাড়িটা দিবাই না লাগে, নেট। Lok, lok, lok. Brigipa. 4800. Aro ia brigipa chang gari bolsagipani. Baibo ga·sugen, ga·suode, prize. Ia bilside lak 10-na ia bron. Ian na·songnan watenga ia na·tokrangko. Kg 1800-na. Kg 1800. 13, 13-sa. Aro 13 oi ong·aba. Kg 2500. Ra·bataia aro. Jerangan milsibikna gita gisik nangachim, re·baebo lak 10-sa. Water tengjok. Lak 10 baksana, kuntel setrangni gita watgenenga, baita ong·a, nikangaigen. Ia ra·bataengaha, ia packet dengjok. Ia ra·bataijok. Ia, packet dengjok, packet dengjok, packet dengjok. Ia, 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 ia. Ia, ra·bataijok. Patejok, chini giparangba bang·pret ia. Brode chibe chibe inga, toachiba, watachiba. Kg 2800-ko watataengjok. Na·tokde medium rarani ia ripengrang. Ia ripengrang, watataengjok. এইবাৰ আৰু বেছি কম দিছে। Baita? Kg 1900. ওই গাঁওবুঢ়া, জোৰছে মাৰো। Gaonbura paketenga. গাঁওবুঢ়া দে নামা। বাহ। এই 10 লাখ। Ripengrang ia 15-gipa ong·genok. 14 kg 700. 700. 4700-ko paketenga. 10 লাখ মোক লাগিব দেই। 15-gipa. ৰাখো। 18,700. 18,700. 18,700 ne, ripengrang. 18,700. 18,700. ওই। Chang 17-gipako ia. Kg 16. De, pura 16. Chang 17-gipa. Kg 16-gipa ne. ওই, অলপ হাণ্ডিতাত অলপ পানী দি ঢালি দিবি, পিছলা হৈ যাব, বুজিছা? পিছলা হৈ যাব। অলপ পানী দিবি হাণ্ডিতাত। অলপ পানী দে তো। On·tisa chibrabo na, on·tisa. Da. এইবাৰ দেখবি তো, কৰি যাব এইবাৰ, চাবি। ঠিক আছে। Ia ra·bataijok. Bani de, bas. KG 10 800. 10 800-ko paketenga. Iade kogrikgipa ong·genma? Kogrikna? 1400, 1400. Kogrikgipa. Kolgrikgipa 14 500. 14 500. Kogriksagipa. KG 17 300. KG 17 300. Ia kolgrikgnigipa ong·gen. 17 400. 17 500. 16 500. 16 500. KG 16 500. Kolgrikbongagipa. KG 16 300. KG 16 300. Da·side noksiko wata, da·ode ia jangchiko watskaenga. Gari ge·sako noksiko. 15 400. 15 400. Chang kolgriksnigipa. KG 10 900. KG 15 600. 15 600. 13. 13. KG 13. Ia kolgrikskugipa ne? Kolgrikskugipa mo? Ripengrang, ian last ong·aiaha ne, bon·sokgipa ong·aijok. Ripengrang, ian gari bolsaniba ian KG 7. KG 7. Last. Yes. Ian last ong·aigenok. Ia. Oh, last-kode paksrejok. Last man·sade kaman cup manggni. Re·angjok. Ian matchotjok. Bang·a nina re·bagiparangba. Ripengrang, da·on dipet ia chi indake ong·enga ne. Ia chi tu·kuenga da·oba, nibo ia. Ia jangchini. Chi tu·kuarenga da·oba. Dakemina ripengrang, ian skanggipa garini. Ian skanggipa garini iano kuntel 5 kg 10 wataha, gari ge·sagipa pickup ge·saniko, skanggipa gari watgipa. Dakemina iara gnigipa gari watgipa. Gnigipa gari watgipa ong·aha iano kuntel 4 kg 47. Dakemina iachi first-gipa gari kuntel 5 kg 10 aro iachi gnigipa gari kuntel 4 47, total ong·aha kuntel 9 kg 57. Kuntel 9 kg 57 na·tokrangko da·al wataha. Dakemina bisongni target gitade kuntel 8 watgen ine aganachim, indiba kuntel 8-na batangaha. Kuntel 1 kg 57-de batangjok. Dakemina ripengrang, na·simang da·o organizer-rangni agananikoba knangaha aro chi na·tok watanirangkoba na·simang nikangna gita man·aha. Dakemina na·tokde ian kuntel 9 kg 57 na·tokrangko wataha. Dake da·o re·baenggipa February 10 tariko na·simang gisik nanggiparang ong·ode re·baemingna bakko ra·na gita man·gen. Maina ino prize dal·dale ia bilsini gisepo 2024-ni gisepo on·enga. Dake ripengrang, na·simangoni saobarangde organizer-rangko ma·sina sikengnaba donga. Dakemina ian organizer-rang Putimari Baham Fishing Competition-ni organizer-rangni ripengrang. Dake bon·kame chinga YouTuber-rang sakdok sokbaemingna na·tok watani video-rangko ka·aha. Dakemingna bon·chotao chinga iano on·tisa photo ka·emingna na·simangna mesokatenga. Ian bro Lasman, bro Nikus, aro iachi Chisik Rongga, Dipon Tribe, aro iachi Pongkoj Limka. Dake chinga sakdok YouTuber-rang re·baemingna na·tok watani video-rangko ka·angaha. Dake bon·chote na·simangni saoba subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·bo, like, share ka·bo, comment ka·bo. Dake changgipin video, gipin video-rangko niangskana, dake nisoenggipa sakantiko mitelbea, mitel.